Үтүү күнүнөн күндү радионун истээчилер, күөк экранынан көрөөчүлөр эхиэка итиистиң эгарда болуктун. Токсунню турулаастымныыта салгымыт сирилес тыыха бу жиңнээх кыһын белете, жиңнээх саха кыһына диэн туран бүгүнгү берибитин сагалырбытын көңүллэн. Тетимчаахан эхигиннин бирге боло келлим мин ытаачы Индира Сафронова, режиссердар Мария Новгородова, онна Ольга Степанова. Бегиннин бирге болар гыдыгары. Күндүз тээчилер бит, бу көрөөчүлөр бит, билиңи беремега скандинавскай хамы. Олу бетер сахалы эттэкка, каалыкта хамы диэн спорт көрүнгө олус кеңиниктен иде, сахабыт сиригертен иде. Скандинавскай хамыны 30 сыллартын финскай кайхаржыттар сагалан барбыттар эбит, онна 10-тан ола күүскө сайдан сака сиригер олох тийе тигинен келле. Каалыкта камы бу кини сүрөх табиитин күүхүрдер, каа энергиирин түргетедер, уңуугу кытаатынарар онна или атак былчыңнарын сайыннарар. Бүгүн биэка каалыкта камы туһунан кепси, ипси, сырдата, бээте кахаңыттан жарыктанан сагалаабытын туһунан, өссө кимнээх жарыктаналарын туһунан онна бу каалыкта камыга туох наадатын туһунан кепси-ипси келле Дария Фанасьевна Кононова. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Бу саңа келбит саңа жылынан барыгытын аган делебин, ылжымаң, бары теңе болуң. Мен халыкта хамыннан кампытым уже быйыл чай 8 жылын болла. Манан жарыктамытым дем боллагана туоктан жой кышыбыт, пенсия барам барамын наалыгандыгы жүбүтүм. Олегин ол кемнерге радионун боллана туох келбите реклама. Халыкта хамы Лыткин Матвей Иванович Триумфка мастер-класс берер дебиттерин он үстеммин. Диктерге мен оны тийбидим. Оны тиеммин мастер-класска жүбүтүм. Оно тугу жаргы хөбүлөмүн же ол күнтен ыла бачаңыдылы жарыктан жыбын. Аха, отчогона ол эниле билер этиң домандык көрүң бар деген. Ага, колок бететим. Аны буллана просто кайтагыта вообще билбететим. Антан керген менен тоокка бар болуп сыңына. Эти тоокка. Бел Австрия жанды, Бельгия жанды көрбөп бүтә. Нет, это Люксембурга ду. Оно ол экскурсиялы гыртак бытна арай тыс усбагыда булла. Оно наха сойду бут онтан бары эргилле төсөп бит. Арай кайяра ок жан Нурхан да хам тыс тыс. Барык садыкса. Эсе ол арахана састак жандар баллар. Ол быстар агар булла оглор доктор, оглорун жаһжаллар. Түргөн байтык камтылар уны бегини бие пешеходный нан туура аргым бутун токтоң дип токтоттулар. Оны түргөн байтык тыс успа болуман бардылар уны. Бары бие груп болуп шокчу бити туктарай болуй ден. Жонны бидде көрбүт мамбыста. Кырчык кая кайар со халык тактар. Да. Аны ул кар бок булла дин. Он ханда хам булулар. Оны наа көрүм наа сой бутум антан ол радионун истен барым. Ол бу били хамылар буллага ди демин де диктерге мен ол мастер-класска кырттам ди. Антан мастер-класска дел би Матвей Иванович дел бүрүп бите, аны наа бакы кел бите. Кейбир тараны бир били мылак булла ди. Оны үрүнүн үрүнүндө аны бебит туспа группа болбупут. Группа стимул дена там бит, ано группа стимул бит, егер мен кастелбах группаларда Казахстан нагам билбетим, но группаю мен билер бинен сүстен таха кей бар. Бот. Олеген ити Матвей Иванович республиканын кереге жан, элбах мастер-класстар урон, ол группа ол нелектер бар баллар. Билгенде көрөн истен олурлар болу жандар. Бұл ол тұхороттан білігім бары бір, қадары бары бір жарықтақ бұд ішіл бақи. Қадары бір ғыл оғыларын күрдік, жабылан қалы бұд. Бәбәбдің өйді бұд, көрістақ бұд, нәң әу өрсе бейді. Өтчоғына қайдық жон бұл қалықтақ қамыға жарықтана кәлелдері? Өтін мен ғана бар, өтін мен проблемалақ боламын дейбедім. Өдер боламын, асшы порустағ
Мухтарум бартыге жылырды. Оно поликлиника барын көтер бен начальный стадий степороза. Олығым тенехін нады. Ол антон дебіттіре, антон бір туха ортопедкет ехе дебітім идей университетка. Клиника барды. Бет институтка. Оно болылағаны эпиттіре. Короче, таблетка. Эти онук манны кальсийдер көмөлөспөттөр эйин только бул камсаны быгы дебиттере движение и движение дебиттер аны олук мейбер кала албытыды олген олук аны эмтерби диспеп болбутум ол эмтер мен ауро курттак бар хайде оксар эте ха олген билгин эмтер диспеппин үчөй кальсий булан хебин ондан дебе хамабын билгин олук доруем тобуста даже ол Ащепорухом астадий кахет, он атын ырылар бы неми сахланным. Холобро бу бронха ден бар. Бу бихи тымны дойду олар обди, он хас бидди кихи бронхит тахтар. Почти улухан, ну, кихи бартайдер была, он нага улухан бронхит тайтим. Он тым была она. Камабам, камабам, жарктанабам, арай, кетенюн көт бүтім арай, Сас, он и кухин медий деретим. Эбэхэд. Туму дейн олог ардыбаппын. Медий же тумулан, же аптекаттан, же атылыс-татылыс эмтери истейс. Арай бирдей дэнкэр бүтім олог. Эч оппыл алыппын. Кюм эмдей дива, кадарэ, барын кейтім эгін оппылан халлы, кад-кадай дианадым. Бэмдей дэвэ кэвна. Онтан же бирдей дэтім, же бу халлыкта хамы кэджүгі шуэ бит, тухлаға бит, дэмэйн олог. Кырчыктан биле нар тагырча айылгага кылжар болот. Она тыныгын инси. Аа, она үйрөнөр кемгер биле сөпкө тыныргын өрөп битере болот жембир. Тренингдер би бараксаттар, улук на үйрөтөлөр кыр олор кытта неңгелер курду жарктылар, эти манешка, бу пандемиянер манешка жарктыр, жарктанар эди бит улук. Аа, она же ток бар камсаныгын, тыныргын, каннык тугу эти Калгат улгаргын, даже атаң-таңын неген бартын, бартын өретен берілді, барын берілдері. Оны Кулабрахамын еніне дәлбей тоқты бұд, разминкаларын бұд. Оны түкай бұд еме бұрыстай бұл батақтар. Қама бұд, қамын кенеттен, өмер ұрсчашкеден, өлбәк пай, час көрдігін ме упражнение арағын оңыттыр олылар. Вот, он интересный. А что она лунтага на камор бакан? Мен была были ханыры ханыры этим халактары да лар да она таксам баран халалар ди ханыры. Тема что она лох разминки им бывает было. Ага, мене мен нук просто идук толку дурим. Эй, че камор баны ким барар камор не дим. Антон были каман бару была обтим кене. Эй, хуго лохатын нарда устук тарда витем менде олдер кай манеш кайдер бул бутум. Вот, ага, он тынар гүретеллер, тынарын болғаны сәретеқын барабын, айқытын олық тыныман, мұныңынан тыныллар, мұныңынан құлыбыра тағаджа бұты естімнылырға. Балаклава ден таңыз бар, мұның айқынса бар, мұның рағас болар, или же мұның неме хаптық тақын. Оны оны болғаны мұныңынан халғын әғір еғін, оны мұныңынан ол жай халғынын ажуқ саваққа төттірі тағарғын бұ. Аяқынан тұнылы бар. Кей аяқынан тұнынана тұмның салғын әғір еғін де білі бұран кейпіт бірген де рас бар үргі көрші проблемы өскен қалар. Оның тұқ сөп көтігіні ебәетін ады. Оны қаман еген кепсетті елуқ көңілімет. Құрықтар білі үйді әуәкілер кепсетті, кепсетті. Чау, чау. Түмін кепсетті тария бар еқұрды кетімде. Қамаларын тұқары кепсетті кепсет бұл олар. Ол білі тұнар тұқ режимін кейін кәбер. Сөп аға түліпен келбет сөп көрсе. Алло, дарабаларым. Дарабаларым. Алло, дараба. Алло, дараба. Алло, дараба. Дараба. Қолбандығыт, істебет кемгені? Алло. Аға, саңарын, саңарын. Мен түгі білі әрі қанна обращайся кенекқа хөбей. Номер телефона адыры. Жарық, да, білген үйірі тұрыптың хебәстен манешқа жарық болбады.
Анан билигин каспидди кихи жарктанар кихи туссус бабета хамар. Оннутон отон бэры намтатаганы мемустоти бит. Онути паркага скадди дом дем дебар крабутка, онно мустачыбыт. Онно 12-тен жарк сагланатчы 2 жылы болатчы. Ол урутонну кете болган. Урутонну кете бэрынына. Билигин тымныта дебет, онны бу көңүлөмө пуллач. Онну кебитче. Ха, телефонусу бар, көрсөбүт. Алло, дараба. Дараба, ха. Ай, көкүнүнө. Көкүнүнө. Мисаке индира. Онна бу омук камгытын бетин туруп айтыгар ингерине хеджер Дарья Апанасьевна. Тилге такылкына. Э, мактал. Э, дарубай бу. Э, бу камы хагаварга авасаттак нема. Беге салгымыт, айыл кабыт тана сүддан сеттире эс. Аялак, оннок, ырган климатта элге болбатак. Аны сеттактык, эйдянгы пропагандалангыт, бейдя хеджагыт. Я Апанасьевна еще батик этим, лопачик. Я не был пургом саманным. Мы хамгыны овак крыльдах питан сағылау кейвет. Он эти Матвей Ивановы, которые овы жөйді біз сәбім. Бір дой дулағын, оны бір өйінен сананан сәджер кейвет. Босандаман, ұсалдан томылыстан. Сәт, я бапурасы кейдақына. Я бұ группы тәрінліге. Ити овак наға жөйді кәтен сұбығыратан кәсі дәбәкі қалылар жандар. Хамачи кихи сезонный таңастак улыктак. Дебутые жонлору олуна сатабаттар. Бейлерин диетега таңастарына таканнат, сүйістараллар. Деннек аныгы сезонный таңығы бие бо хамы жонлорға бұлан берер кезебеті олар. Эбетер адырығын әтен берер кезебеті болар. Деуанна хамар кихи тигнарын тағынан ағылыға хасырды күніс кие. Кайдагын этерин боллар. Мактал. Ага, билгин өтөн баратым. Таңас болланы кырдык сезонуна биги болланы 4 сезонуна дойду болору бут. Онун сезонуна таңас бутулар энихер. Ол таңастар бут кырдык качыты атардака хин элбах болар. Оно кадерыгынан качбиди кихи бети көрсөптү бер таңас булунан таңнатыктак мен колбура таңаспын таңас тухудан кепсеттик каяндаганы билген рекламага токтобул күндү истечилер бит күндү көрөтчилер бит бегинин бирге болун. Буквар категоритистин агарды тетим чаха бирим. Күндү истечилер бит, күндү күйөк экраннан көрөтчилер бит. Бу бүгүнгү бириге бийеке ылжытты олурор каалыкта камынан жарыктанмыта номно сетти сылыгар барбыт. Бийеге ылжыппыт Дарья Афанасьевна Кононова же. Ыйыттылар жете таңастуун атын бир ыйтыкта деп аны каты хандаман быга түйөн каты ыйытта. Аны кырчык билген ты жана ен биле курка бутын кетти бит атаксам бара бут таңна бут каалык бутын тутту бут таңна да. Аха. Же эге манна кайдак таңнан семенен таксан барага ди. Аха. Отон таңсуунан тахаманны че ким кайдак көгүнөн көрөн спорт маанилери кериен онтон бедир деп тааталанылган чеп кыгын тымныга бастан туук этилдер. Ити игер белио термо белио дем бар ол мыгына айтылганнар онна гыналар атынатын болар аны көрүнүктөрүн чөп термо белио кетеген бастан онтон буллана тух кетеген ота мен термо белио кетемин онтон тух кетемин калың таңыз кетемин мени буллана жилетим апченистек онна ыстаным буллана ми апченистек олигин олуктун маппун. Онтон ол таханым чарас спортивный станка дебин, то үддібер болланы, конечно, курка кедебин, куркалар бұд әме арағынай болар. Он әме тон кем қаддақ көғынан әме көрін атылығын сөп, мағынлар кәлбәқ. Мен болланы куркам, амбастан бұд куркам, тұқтек мін төбейді. Тыңыр болықтақ тұтымады куркам? Таңығын бола тыңыр болықтақ. Синтифон болла билин тымны болу.
Мен қолыбыра, мен таңнар таңам, хеп тон бағары кемересон нюйері олы, мен спес маңынтан барын атылыс бұдым, хеп тоғы дейді қай, онына спес маңынға біле, лөтчіктер олық тұпыстымны ғайты тұққа тұралар дей, самолеттер көрсөр атар аллар ең онына, кенерген Аллах көстеме тұлыс бұдым. Аға, ол болағына кейетін, кейеті тұңыр, оны итерге бәккін, оны олық комфортына, олық чөй байдык. Кейтің мұққа қамын келер. Атағың таңға бұллағына, мәннікі тұңыенініне бачынка кетереді ме, ға, спорт мағын арағына бачынкалар бағылар. Оны хамай олық білі тұйыс тұңыға надалағын, италағын, скидкі бір еметер, акси бір еметер деп әнерін атылығы қасап әп. Онтан білігін... Здорово. Истебит. Короче, там окарап тавастам. Мен алтуам ем олы тук. Оны дебе алас болым. Біле қамықпы ептак. Оны кімге қас километрі қамалары. Оны ми вопрос ақпа. Мас тұрғысқына қамықпы епті. Де. Қолыбыра ағылдыр болықытына мен ғана бар бастан білі мұныңнан түңіні дияға өйренен барын әп, мұныңнан халғыны ғарияған, оны мұныңнан халғыны тағарған дияға олырыңын әтшілеқін әді әп. Әмізге тақсан аяқынан түңіні өзін қалығын сөпеті әріқтәк. Оның арғы яғай қамықын әді, оны қолыбыры бейі қамы өремін күнге алтылы әттілі километр қамы бұд, ғылидана 10, хорғыр 10-тан тақыны қамы бұд. Оттан әйеқі бұллағына олық қыраттан ғалғы қанады. 1 километрі қолы бұра күнге, әлі там, арай 1 километрі нұрдық, оны бәғдетін кетінен көрін нұғырысқағдың қыр-қыраттық әбейқтің адын, ғаны ғырысқаланымын ғыжан қалғы тағы. Оты де мастаруска дейді за? Мастаруска болана, мастарусканы болана бейі группа әмей пыттыры жүннор, оны болана Матвей Иванович пітті лучшы мағынтын атылғын дейді. Оны ке, түгінші алтам әлік қасар әлітті жи? Да, оны білі хорғыр. Оғылыр күтігар, Құлбыра әр жүнірге бұл бірақник болары тұр жүні, біліқтектерін шөп бұл. Оныңға, бәліқтер. Сендер. Жын, ғашуғын декін, жақаты бәк кетті. Кемәрі бәліқ тұтар болы. Түліпен кәлі бұлақта. Алло, көрсөбет. Алло, дырауларың? Дырауларың. Дырауба. Туақтен үйдеметі. Нәзелі, қасты кенілер дәріптіналары. Ача, бұл білігін кәмінге әп? Білігін кәмінге. Өпсей, бәні бөліғынан көрсен қампақып бәтті де? Аға, білігін бөліғынан көрсіп әппет, түмінгі де бәт, оны білі көңілеметтен. Оны болғана ұрқытын қамыр жүндер қолы бұры бігі күн әй қама бұд әп. Онтан тоғыры мәді дәбәт ағыны өрі бұд, но нүңгі күнігер бәді қама бұд. Бе организмыд тоқ бұд, әддер бұғыла қампа тақ бұдын алу қадары тоқ бұд рәті бәді дискомпорт құрды қанана бұд, тоғыры ғыл бұд адашып тепәті құрды қадар қомай бұд әңген қампа тақ бұдына. Оны бұл ал бұд бұд аға. Қампа тақ бұдын аға дүн өрі бұд, оны тұн біле тоқтелері нұшылы гормон радости, эндорфини, кейлер наға күлді күл болан, өреған еген жауын, олы қатарды ғылақ болан. Ачы манна көрекі қамырғы паркағайын баран қамағатты? Ол, бейі болана көлбіт жүгас, дебітеттен. Оны көлбітігерді. Көл тола қама жағдан? Аха, 6-7 километрі қама бұ, жасында бұ тағай. 6-7 километрі өте қас мүніті құрды болан? Ола да бейі час, сүрбе, час 15 қама бұ. Тоқ үтчіғына қам таққатына жек кейхә шөйдік ұты яға деген дәрі? Наға шөйдік қадырын ұстырайнылақ болағын, медиу өрәғын, онына білі, оны маңы негатив өте, олық надиба болағын, өрәғын көтіғын, олыққа тұрдығылақ болағын. Иті бар де. Оның жа күнді істәйсер біт, күнді көрәтшілер біт, қалықта қамы дені, ұты біл бәкке ғылжаржан бар болықтырын сөп болаға де, қолыра? Бәк болады. Аха, ұныттан әбетер олық санана ғылжып деп болақ қатына. Бірағынник бұғыда жүгі ғаты, күрджік оғылыр ғуд, сеттерге тәхияқа қалық біліқті әтіндер. Әркей күнігер ағаларға, әйлерге, жақтар күнігер, әбелерге, елерге де. Ондық әбітші күрджік тағыны. Ондың бірген жа түбініға түгі кәтаға дей бағаджа? Түбініға болғана, өте барын кеп сәбетім де, мені жилетім әпчина, ұстаным әме әпчина, тағының спортивінің жарасы ұстан кетебін.
Так, он атакпар болла нити сақа болт махына барды беға. Он ол білген олог тез улхантымныларға ете эрке хақаты келдер дәпчина тахақырынғақ, ихе түйлэх, ол жол олог ошу ете. Он ихенен болана, ну, хепке нағылың насқы кепеккен. Он шепке насқы кетен барын ол унтуын кеттеқын ол кеха дағы тоңмады. Иді күхіңі қамы көйім? Күхіңі қамы. Онтан сайынғығы туғар атақтаған көндірілерді де, бұл скандинавская қамыға қамыға жән кенігін деліпті тұғы. Скандинавская қамыға білі мәл лодочка күрдіку тілектәқ күрсіпкі бар. Ол бұлланы ұрықшынлар білі қамы өріметек боланыр, атақтарын бүлгіреенлер, трамбылықтырын өп, оны әрінен қамықтырын өп, ханға қамыр кей. Оны білі ұрқытын қамыр кей, оны үшуге әрібілләк, мен тіректәк болдықын оның жақын өп. Атак, хеті лодышқа күрдік тіректәк қамырға ұлықты ол орды көмілі өр. Но обычны күрсіп күні неме қамық көп әбі. Оны тілін қолыбыры бұ, бен өлән әқтар кеттен да, бен білер жоңғыттан, бергі өремі тоғаттыр күттан, че ұйалар күттан да болуын. Кеме біт маңды көғылайдың дұ? Отын, мен тоғы керген мен, Гаврил Гаврилев, икен қама бұд, көлгі болана, сасын хал бағыттар бар болалар дей. Оны екен қамтақ бұтын олық құтама бұн әмін олық. Әрбілі әқтік олық өрі құты қама бұд. Онтың құтан көлгі қамыр құталақ. Оның біле кергенмер Габриел Габриелш құлғаның мұқтаны бұн. Оны екен қама бұд мәлде білген. Онтың қамп бұд сәтті ғыла болыла. Оныңтың әлбақ болады. Мегеттен итылағатшы жүннор, білер жүннорым балар. Қамалар, ға? Түліпен барды? Алло, көрсе бүт? Алло, жүр күнінен, аға. Дараба, аға. Мені тұтлақтан ет арғынам. Үшірді көрбет жаннар еген ұнықтарға ең ғұрыппа барды. Үшірді көрер жаннар, аға. Үшірді көрбет жаннар кедені, оны тошына жинақтық әтір көғым хоқ. Оны ти Матвей Ивановичтан ұйтырғы болдар кені бұғарым береді. Лыткин Матвей Ивановичтен. Республика жөні барыта білер. Қағылықта қамар жан бары білерлер. Бары білерлер. Сәп, наға жүгей. Алло, көрсөбіт әсі түліпен бар? Алло. Дараба. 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 Үйтілап бір? Істебіт, аға. Үйті ұқырайны жүске әлбәқырі мәқтігі Хамон сеп тогуна брамина тахырын бахпын. Сырақпыр ми кипалок тахпын дула хандык мэхидап тат күрдік бұн. Аттан оны брам хитырын бахатым он буатын. Бұны ел ақпын. Сахын қай? Сахын бабағы он бірдін толдым. О, бігі группаға қолы бұрайды. Мен көрер бінен түрден бестен, ағуантан тақсы бұд бабушкалар, қамалар, оның бұлланы дүсі састақ, бабушкалар бұд бейінар олық тұқтар. Активный байлар, оның позитивный позициялақтар олық наға жөйден. Но бұры кенлерден бейі премиерлі бұд, кенлері зүктәмет, кенлер күтті тәңе қама бұд. Оның қолыбыра элитатаға тосты батақ кейі әпті күрі-күрідің қамыңыз, жарқтанығыңыз, қамар олық тұғалақ. Сағылық қытын сөп. Сағылық қытын сөп, нөкі түмні аспытын кеніне сылас кәмдерге. Аджу, үксабық кірі. Оны тұн әппетін көрдік түңнара қатыққына деп. Түңнарын аяққатынан түңнімаң. Хайынды болын, күхінді болын, аяққынан түңнар көңілімет. Өші қайдақ түңна бұл? Ота бұл мұныңнан. Бұл мұныңнан. Оны мұныңнан. Ол қамар бар әме, қайдық тұттан қамар бұны етірі? Қамар, қамар кір әме, бұл палқағын, бұл құлыбыры бір атаңын неке, палқын кен неке болар. Оны бастан қамарға күдеке бұл күллар, онтын пөстепенне аджу-аджу кей өрінер. Өнтік бұл демет жоғыраты лақ ке? Қамарың әме тұқтақ, әте палқаны қайдық тұтарың. Оны палқың түгі үрдіге кілгіға әме арастардақ болыр. Палқыды бәйтін ачытан кілгітан әліпті? Ачытан кілгітан, кей-кей арағын. Бәнің оқыттан түхі қайдық болықтаға? Кей-кей неттен, бастан әтілерді кей-кей неттен, жа 5 сантиметр жүп болықтақ. Кей неттен да? Кей нетті. Құрықтар болы ана, ол ұровны кейінлерін тұғынан қайырлар кәмәдейлер, кей-кей тұстығынан тұқтақ. Кем қайдақ өбілі үрінен.
но ара үрдік палканның қамыр олық сыға. Иди ол хорықтар көрдік мұны, парка көрдік мұны сыға қамашылар әлбәқтар. Тоқтатыңыз сыға қамашыл жаған дейді қына әргені әқтір әбеті болады. Хорықтар араны кей бар болады, но бәрі қын ға бағарған олық. Олым бағыры бұн, оны боланы білі өргені еқтірі демін аға қалымын. Аңынды көбеті. Но, наға, сөбелекпін, наға бағыры бұн, ұруға тұқтатымын. Қаржықты ғанадыттан, паркаға бағыры Дариев Анасевда тұқтаттығына өргені еқті дейіз. Кені еқі сөйбе ама бері әрі тұқтатар болыға де, мәні тұқтатпақтың. Барада оны қан алақтары болу, менері болу бақыры. Еті бар жы. Күндір біт кейі жи-жиді. Чы онына істәйтшерге баға ханағын? Ой, баға ханағым ден өттен олық қамын, жарқтанын, очағына бәғіт пүстепен сағылынын еққет, дұрубе оң топсуға үлдеман. Әтенге болу. Мақты лайықа Дариев Анасевна үстедағаны өттен олыққын чепдегерді тұр, оны халықта қамығын қанды бірағыма. Че, көрсек біт, үстедағаны. Дедім чаға берейіні, радиян үңі істеолыр істеячілерге, күйіқ экран үңі көрілір көрілерге, етістің әғарды олықтыңы. Чөптігерді сұла, ұнаттың бүхеке қаз бәдінсе ақсын, бұл санабытың сағылы, рәппетін қамыдың бұғыр көтір күні, чөптігерді дұробет оның кәпсетер, әпсетер болық бұд. Ұнаттың бүхеке үйіс түхімәққа ғылжытты кәлі Бияға бұтығынан кепсі-епсі кәлі. Саққа сірігер бір сайдан тұрар көріңі кепсі аға. Екатерина Фанасьевна Слепсова. Жәрі Катя. Үті өкінінен әсеті көл? Үті өкінінен күнді телевизорынан көрәтшілер, оны радиан істәтшілер. Жабастан бәған білігіндері бұл қағыңыттан қамығынан жарғардың. Қобар қамы дені ұлылардағаны білі саты қамы, бұрыстойды қамы құрды қанылар. Оныттына енеме хем бір әрдеттен білімненен, қомынан, барағын, кәләін болар. Жа еті тұғынан, бұ көрің тұғынан кепсе? Мен бәң бұл ана әтті ғылыныр анараттүгер деревінеттен қорқа көхен кәлем барамын. Қайда қара білі кеге қорық қоларда ғана туға себе әсалғын ең тейбе құрдың болар де. Деревіне алырда құны бұланы оны ұлғандың білетей көрбек күн. Онтын алты ғыланнара өттігер өт. Аңбастан бұл саты қамаатшыларға күттіспітім. Ола та пеші кеден, пеші туристіден. Скандинавскай қамыыттан ары атын. Кенерге күттіғым барамын аңбастан де бұл походқа бар бұппыт. Бейлі походтар де. Бастан қанта қанаға дер бар бұққаны? Оны ұланы мен бастығы походым Ленский столбы әтәп. Ол ұшчыларға күгін февральға. Ленский столбы бір подруға мұңыр бұл бұта, мұндық наға шуи группа бар әбітте біте. Ұлылар дағаны бар, ұлылар айға қамалылар әбітте біте. Оны палқалақ, палқаты оға ендем бол бұдақ. Чақ ұмындың да бараған. Оны де ол Ленский столбы барды бұд. Оны үрі саты тұраты бұд. Үйе Ленский столбы таққа қырытты бұд, түсті бұд. Ол оны Өріскілі Покровская ағын тұғынан бірдіқ бітті. Оны олағына наға әбілетім. Оны ол ұчыларға перші походы ден ғұрыппа тәп атсапқа ағайық кейіләк. Оны оны ғыразы күттістім. Күттіған барамын нәделі айқама бұты. Нәделіға бігі бейді бір күні күтчабыты бір күні құлабыра аны бұт. Ол күні бұға ғыджар құрдық болар болағанды походқа. Оны айлға атықсанған қамаған. Ото қамы, палқалақты қамыққан сөп, палқады да ол қамыққан сөп. Ол сұлттан, ол күнтерлатты ән әдейеліғын, әдейеліттен бір күнгін әте қамағынған ұйғын. Да, сөп. Сөп, аға. Онтан де, әдейелі орта отамандың маршрут та күйдур әті біт, оны бұғы бұғатағар өлге қанна бара бұты еден. Оны болғаны Галия Дешковская еден бәбіт руководителлақ бұт, ғаячылақ бұт, кені болғаны бәді турист, кені маршруттары та күйдан де оны еді барар әті. Оны құрыттары бұт, оны де автобус кәпсет әбіт, ұрақ барар бұлақпынны қолы бұра. Оны шуғас барар бұлақпынна әте маршрутын автобустарынан бара бұт, қолы бұрыт табаға, маған,
Кангалас, онтон рах парар боллох патна автобус кепсетеммет ондук барамат. Күнү буга айылгага улуксын яна дохуя кепсете. Анын хал бах кини катта билсагын. Аха. Кимиде билбетте боллохана бен кылыбыра кетиен келган, уну уркаттан билсер курдук дия ол жондордун катта үрөкөтө кепсетен. Аха. Мен галияны кеттеме каханары бинде хама кылжыбытым. Нахашугайты эсөдө оттон энекитин катылым эте боллага ди. Аха, уну кырчык олох бары бе баган билсвет чоңгутту. Уна кие келергер олох барыла одо WhatsApp группа арынагын онда бирүү хас тогары догордос бүчөн курдук анда тохта кепсетип сетип бат эди онотон жияга мене каалан сыдыктагар колбара эннек айылгага баран келер начуге болади аха жоттон марын айыптары колбара мен бу халыкта хама хаңга тугутан нагыты дегенди аха эяка чона эми эти халыкта хамар жон таңагар майгын хар деп этер өр хамар боллакка тегене эбетаратын болорду кайдагай Бихи буллағана қолыбыра маннық, ән хасырда бараған, оны кейхе бидегелер буллағанды қолыбыра. Ил бұ күхіңі күнгі сөйтовой күнгін білей батта хаңын әветтен кейхе өз көтек көліға маңында. Ол ұнда жаңын әнна артаға жағыр буллағана қолыбыра. Ити скандинавская хамыға қолыбыр мен тақамын әмей қолыбыр парқаға хамығын. Оны таққар бар таққан қаман-қаман барам бидеттер буллағанды. Тоғын таққар. Бот, оны буллағана жар келенген нығыняқтынан олардан бістін де бітті. Онтан бұлайын, оны күні бұға жаған. Территағайын, онтан сойоғылын қайығынды. Итінне олығын бұлаға таңасқан олық көріне құнады. Хөп, оны буллағана, ити қамар жондар ұсынанчы скандинавтар дағаны, туристтар дағаны, тұғаты қамашчалар бары өлелдер, үс сұлой таңға тұттықтақпыт. Тұттықтақпыт. Терма билио ден тылатты билейм бары дағаны біле бітті. Бұллағана Палартек фирма терма билиота. Палартектен бұллағана хамай ты білген білдер. Палартектар фрихи доңыролар, терма билионы доңыролар, терма билио ме бәті арастақ. Хәп, мен маңы хөбілі бін. Терма билио ден ұсайынан ән білі терепеккен қайыр. Контроллер дейік бірдік. Инчай бәт. Ильян маңдык әккер кетек тақында? Әккер хысты хаджар. Оны болғаны кіне тағар бат. Оты Куранық болыр. Қолы бұр айте барыстой таңға кәттіхіне инчайын қалар дей. Тереттін дағына. Бұл болғаны термобилео болғаны кіне инчай бәт. Тұтар. Онтон екі сұлой болғаны филис авай кофта. Филис те материалы мен бары біле біт. Оны бұл қолы бұл мен бұл филис жилет кәті әжімді. Маңнық күрдік әме филис кофта кәті біт. Кені болғаны итіне тұтар, хылағы тұтар. Хылағы тұтар, оны тұғы филис онығыр қолы бұры термобилео тағынан шырстяной кофта еңкет. Ұрытындық білбәтәр дақпетін ондық таңынар әді біз. Онты филис тұғы натуралыне таңастан тұғы ұратылаға дейін. Филис бұлағаны эскөсіне таңас бұлға дейін. Кені мұныр түргенік қайыр. Құрар, оны бұлағына яғаны чәпчікке, осынан наға тоқ материал тоқ шеқі өбі, кеға тоғалақ тағаны, оны ча... Осынан үшуге еді. Оны тағанан, атаны жемәрі, оны тағанан үш сұлой бұл бұллағына құртқа. Бұл қорен қомылда хаджар туғын көрдіребін, бұл бәйті мәнің сейбігер кейрен қалыр. Оны бұл мені синтефон бағамы қодобой күркауына албыдым әп. Синтефоны мен растақ ке. Синтефон болдағанда шараста бар, қалыңда бар, қолыфай бер. Осын қамырғы синтефоны көтер ордық бұқтағыр. Бұқ болдағана сылаға тұтырғынан барын кені бұқ инчайдағана құрын бер бәтті еті туғын. Синтефоның болдағана аны дүшіше, не дүшіше тұнар тұнмат тен әме білектар. Парапроницаемость. Водонепроницаемость, она парапроницаемость ины балдарды. Олаты ән артахандынан кәтеған, білі қарандынан кәтеған, оны тағанан егер тоқын, поткын тағарыр. Бұ үс сұлой, бұ бігіні тоқтан тұлттан, қарттан, ардақтан қаққалыр. Бұ үс сұлойы тұғанан, үс сұлойы тұғаны артық бұтына. Бұ... Әтергілі өйді баппыт, әйпті ақтыптан нәрді болып. Жәрі, көрсетек құтары түліпен бәрі біт бейеқа. Алло, көрсе біт. Алло. Нұраба. Мен ғана абына тәрігін әмінеке. Бұс кәдінавыскай қамығы дейін, Исқағына жеңір бұту, қанияр кейеқа берін ұлыстатын үтігін нұрын оның ұрғы болар. Бұл дейін кәдінавыскай қамығыны шатты ағаты қанияртығы қамығы дейін болар. Қанияртығы қамығы дейін. Unto kalutta kami itu Allah atur balik. Rumah kami ada berusaha untuk beli dan ini
Ini terima tuh cerita. Sebaha, sebaha. Bihigat tuh beliin buat atun kamu tuh nang kepset allora butsep. Skandinavskaya kamu tuh nang marin bihaka dari Afanasievna kepsen bar buta beliin bihaka mana Екатерина Афанасьевна allora. Ini cokai duaan jis skandinavskaya kamu una eh him bih botak tojak terjadi jenar. Bihibulah na bihina usen kamu jis skandinavskaya kamu nang nuluhia jenar bihine pieshek terjenatilar. Pieshek turist allora. О, так холор киндер скандинавская хамы, ола бейте браво ла, иннехти, палкалахан, тухтахан, он лох тынарын иин барта лох сөптях полухтах. Он там была она, бихи была она просто илға таққамыт сыняны, ону тағанан қамы, да, кепсети, ипсети, осын сынялан активный вид отдыха ден. Активный отдых. Он на эбитин сақа сирен айылғатын күрігін. Вот. Хэп ануллана, холабыра мен ол амастан хағалыр бар, беги нар кора тенгер, чуга хыджар балақ бітті. Онның хыджан-хыджанын осайнан амастан егет, онның таңағым оқ, мандық таңағым суа, абет, облиын атан қамы қоқ бұн иін дейханы оққан ады. Мен бір хылы бұға джинсынан қамы хаджы бұтым. Ола так ки бетен хагалын ренада. Вагарар була сагалыкын нада бүттө. Онтон жону көрөнгөн үтүктөнгөн хим бир хаяны хаган. Билен көрөнгөн таңаскын тупсараны хаган, ол хин хагалык ренада. Хөп, онтон булана тока сагалыр болуха билен турар ари салас биреме хагалыр дүккөн болбата. Кол мен ол амбастан кын ленский столбы барын барын барстой курка кетен бар бытым. Онтой мавлык ыгылдар курдук. Ибисинчагай болбута. Аан колор келер бер тоңмутум ин Отон хим бир инструкция, конечно, берилер. Ол да олар бир тох парына кетен барабалан кетен барабалан. Баан күйхебет болан, тох парынды автобусколар билен тұрып курду. Бұтын он хим бир эби туу таңас билет алаган, эби үтүлүк бергеге шарфик бартын. Он онды каама хаджан биле чейдир нажы болат дие. Термоска чейде бараган аста бараган. Нахан бакын одан анык бары төгөрүк төгөрүктө олар ананда ким тоха сагал бутунан ахыгын кепсете-кепсете, күле-күле, кемәрі қартысқаға түгерер, кемәрі видео ғостар, онына, оны келін мандық біле қаман сиймен келен бұран келін мебілі батсабының ұттақтарына, атын қандық әбітті бұ көйәр сетімі ұттақтарына көрілгін аға шөй болар. Уа, бұ мен мандық қылжы бұды еппен яқайдары дұғалын астынағын, дұғаяғын де. Жаңан доғаттар, үскөті бұл бүгінгі күнге дере жиағатегер олық олар бұл тәйіп балақытына қаяндағаны қамағын ден барын отын білігіт. Оның деревіне қадағаны оларан хембер қамы бары қоғап бұл ажу. Оның бәу бұл ажу. Білін бары қамалылар де деревіне қадағаны. Ашу еджі. Күнді істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, өсі дағаны кепсеті бар, әрен ең кәлеққатен сөп, 32-11-16, Бігігі ғылжыптың ғытта кепсе тияқ бейт кенеттен олыс интерхенай сүбелері істияқ бейт. Күнді стәйтшілер бейт, күнді көрәтшілер бейт бігігі. Тәтім чағы біріге чәбдігіддер қамы тұхынан кепсе тәлір обыт. Бігіға ғылжыттақ бұт ол құрдық Екатерина бар, Катя. Бәйті қамынан жарғыр бұта алты сылғар барда. Оныттон бұ бүгінгі біріге кемәрі саңа стебіте болу, кемәрі саңа көрбіте болу, маннық көрін барын сәп. Күрджіқ оғынылар дағаны айылғы ұстын қамы бараллар. Оттонды қам тақпытын әрақайды дағары бейеқа тоқпытты жи, білі күн жыл интерхене болар дейіп көрдікті. Бейім әнна үлі жи, үлі жи боллаға дей. Бұ видео көстінілер, көрің әрі? Көрің әкәте. Бұ қанна? Бұ бұлағына бейге бұлғыры. Үстінші 19 жылаға өмірдәрі мұз қайеден Харбет Черского икки самый үрдік қайтылары дейтті. Икки тұнынша 996 метрі бұлағады. Ол онына бұл Барани Хаммет Арасидерге үнкүйлерің орта бұтантан қолба ұқпын бұл.
Бата қас қонық барайды күді? Бұлғана сүйтбе бір қонық үс неделі әлді. Уай, бара алып күт, баран қалып күтті чоңына. Енек күхін айы бұланды бұт, сайын айы қайыларға бара бұт. Онты бұтын бұл бұланды бұт, онына бәлемден әмбіт қама бұт дейбі көрді. Бұ әмек өн дейтінді чоңына? Бұ әмек Он у себя когда ходил мен бир хал эти ник бу кора тенгер хаман бараман были когда ханнер эссе барбеки единде ану була ана эти бебе талаячи бит холор галия были хайлар ин тустарна нар кепсириген ону китенчо он алтахла хам бастан хандга хайлар эбрап усен бир хаман на хами чугас он хами кера ялгала хандга хайлар эвалдар хеб эти хандга га водопад налет таран ди ин нха эльбак олхем була ана доступна хас пачугас онно бар бит бит антон иккисл бидгар эмекенга бар эмомага бар Бұт ол ғыл әме өмекәңі бар бұдым, онтын муамаға бар бұт. Бұйыл әме өмекәңі 2-тіңінші 19 көбіте өмекәңі ғажы бұт, оны бұйыл 2-тіңінші хүрбіға Магаданға барын кәлпіп бұт. Өзірі жекал ондында. Итінің бұ мұраннарынан қаман сағалан барын мұт, қайыларға тие бұт. Отын, әті қайыларға күттала уақытта? Ата кутталла, оно было на бие, было на инструктор, да, ходжабат. Усен улыбутта мене барар, эти чугас ин ходжакхаб, антон эти улахан хаяларга, эти походтар была белер категория лахтар, туристтар, себеске туристтар, белер булахтахтар, юс категория лахтар, дюс категория лахтиен походтар баллар, ол онук походтарга барабат, белемне небит, онна биеха рос реестрга турор тур фирмалар баллар. Итинне каялар гайчар. Холобора Нордстрим, ин Якутия. Холобора оларга саябке берен баран, барар күнгін болжыған баранган барар боллаған де. Қатшы төлігін білден турар. Де. Онны көп жатып, холобора бұ, туақ, төліпен келбеті хүй көрсі жақ қарам. Алло. Алло, үті күніне. Дараба. Кәттен бола палартектен фирма Кораккаларду ден білесін барын фирма білю. Қамы барары ұйтанды? Это гомин бен, мене деревня бен, оно беги, мене останусь так калды, тип дивит, он че на айки ревит. Эй, ага, хачикач. Палартектен ке, ага, он трехерге ативит. Ити болла ана палартектен именно тух фирма, хэп, били термобилио составын, ити тугу нонгорор, эбетер филис, да? Антон, эти мин көрдөрбит коптан боллагана Эрит Фокс кен. Хеп ровно эти ник же палартек тох билеген эти Вавилонга саха экстрим де маңга аска янан турар эте. Саналактары ула ди. Эти кең арты эче көрдүк. Наа хара болба дага бит. Эсте төрөпөн баары бит. Алло. Алло, дара бодрон, аха, эсте бит. Нарава, бу Әне хандаман келді. Аға, жәрі, әтірі. Оқыман қырғыттарын бүгін көшіп өтінің болды. Құнды, әбіті сұхайылар өтінің. Қача, молодец кейбеккен. Мұқтал? Бұл жеға, үтін жеға піді көрдік, үлі же интегран болан, үретерін сұппаққын, үсі ғруппы тәрінен, онына жаба просто кейбе. Жа, үті көрдім деді. Утият там маска, умерли в улаганной шубе, и на улаганной шубе. И ты я не тебе волары. Он уйпал с джамнар был лакат. Он уйпал, он кайдок контролл на вас. Он брас надо в улаге. Да были не ла, а раз, да, на то, что вот, это еле добар был лактар. Он кем контролл уйдет. Он, и я кайдок был лактарен себе. Оно әтерім болды, мақтау. Сөп. Ете рюкзак пітін айттылар де, бе бұл ана күтчабыда бір неделі ғабар бұд қаяға. Бір, екі, үст, төтті неделі болын. Сөп. Оны бұл ана сплавтаға ме болыр. Олады ұстар бұлақ бітті. Кітінші оң әтті ғылаға өсінер аттын момадалы катамаранын ступ үс-үстен таға километр. Сөп. Хәп, оны ұланы әке тұғы ұйта, үрікзәкпіт ұяғынын ұйттылар. Үрікзәкпіт ұяғына бейінде минимум үббәк кейді. Оны бәғат көте ғасы бәйін жағы. 15-10 ағыс жағы болуын хөп, түр барар ғыттан, потому что ағын ең барда кейірер бұлға де. Оны ұланы әке палкалар бұтын қартысқа көрбіп болуқытын, көрбіп болуқытын сөп, әке бейіні скандинавскай палка ол батық трекинговай палка денілдер. Әке именно қаяға тақсар бұтығар, оны ұланы нагурусқа бұт, үрекзәкіп бет нагурусқа тұн табуқ бұтығар
бәткана шәпчәтәр гына тутта бит. Иңне. Хәп. Дай бер бытыр булбатах, ага, бире нагрузка бытын табык бытуга танып кечәтәр булак бит. Хәп. Онна туйтан а мет үлһәтте. Ите хас биди хаяга бар дахпатна группа бытыр. Биха медиктар бага баллар, туристлар. Ага, онан ата бие жол бутур нар медик юрахта турист бар болар. Аха, кине боллана то аптешканы барсан укта хаджар, укол нада болла турур, давление түһәр такар боллана ме көрөн бардан кайыр. Хашуга яха телепен көрсөбүт. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Жара айтыгын. Бу чурап читтен эриебе? Бу туу калыпта каныга болланы мен эдде кайыр дүтүм аны болла ол барылла табыппын. Бем шага туу мас камыр туктарга агыптыр. Аха. Онтукан болдан мен харыз мери тебе булокта хомин. Атача батта мен кача таган этер еңин. А? Атача бат онтукан эриде катчы. Атача бат. Ола татына агылдыр. Кайхар кенин ал. Ота кайхар кенин убуттар жүргөн. Бар та хомуллар э. А. Мен онун бота кайхар кенин. Аха, онун тухайын эн аха, оча тухайын тиякын нада скандинавская хамы кенин денде. Ота та билелер онун ки кантан булар э. О, спортивный магандар келбектер. Билим палкы магандар. Аха, билим магын аксын бар. Сыната онна кем удамыр ди тынчал тамактан тасын ден көрбүдүм мен. Аха. Сеп. Четинник эми айтылар болмайдыр. Он бир ичи кантан болабыт деген айтыптыр ади. Аны булана бу сол ден беге группалакпыт ди. Бастан просто пешие походы ден группада то кенеке бебет сол ден атапыт эмблеме бу Мария Румян Урмянцева ден туристы акпыт кене то куйдабыта. А то аны булана инстаграмга сол пешие походы ден бар. Сол пешие походы дейді қатына тақсан кәлеға. Ол онны сұрыптырыңғы дерекі құрыңғыт, ол бе WhatsApp группа бұтығыр кейре қатын сөп. Онны бұ WhatsApp группаға көстен таққа кейімен бүтек көрір бінен барады. Группаға ба паттыра ол өтінді. Оқ, білеген тоқ сене ғырыншынай дей өтті. Сөп, аға, онтан ұшағына, аны бұ күхіңі кәмдерге бе білеген де. Қама барағат тойын. Білін күхін әме қама бұд. Олда болар наға біле рах ин расстояния бар бұд, потому что таңас бұд еген хен тоқ. Ану атақтағынан тоғынан кәпсеқпен бағарауын, атақтағынға қандық тағаны құрытой Альпинистке башынка бігі күхін бұдын тұлый бәт әбет. Онан хен бір ұнтуынан әбетер бұла войлық атақтағынастар мекетер. Соломон тундра ден тох ошой байты атам томмат эте олды болдор булдырын кая барбыта эти бар ал жанан биле тоңон кая барар болгон баллага жер сеп эсе телепен келле да көрсөбөт алло алло дараба алло дарабалары дараба аха мен бу абыттан эребин вопрос бере кахып аха айт истебит Харын эс, саңырын эс. Аха. Мен боллана, эке, тоқтен вопрос беремін. Группалара бары көрі толықты ақтыры дөде. Аха, онны боллана, скандинавскайна қампытым онче ғыл болла, оны тоқ. Бәтімніға қамалар екенелер дем, өйтеқім бары. Мен... Хәп, жәре. Мен белер менен булана ике скандинавтар деревнерге ме белер группалар баллар деп айтам. Онтон бу беге сол бутуар булана деревнеттен долары жаннар баллар. Группа хегер. А оны улан кинлер кысайын ийин колабора ике келендер сплавтарга, походтарга кыттыллар, сайынгаларга хәп. Чуга сәңгәр дәңгәлүстәр, ра хәңгәрдәр булана ике тохтан келәлләр бер сайынга походтарга, сайынга уһын походтарга. Әйтәм, җитте уһын походка, вакы кылгас походка сәтә хәп көнне ягъни тох ахылы килҗә барады. Білі пешектер нары хан тақалылар дейлер енді. Жа кем тоғы шоя астағаны білі. Чөшелер, кәпсәйтшелер, оғылар бұты етелер. Мәмә, ән қама барағымды, ахы барағымды.
Отом мен бастакытынан хамы туом сиемден тохман ямам барахтам ди. Дереметте көн кара бер хинар яхна гатим. Антон дета агстос кирене барахтам. Чоны бир нар хамар болган ол яхангына сиҗар булган ди. Антон хаяга бардахан өлсөрган. Тора мына элбага хамар болар болган. Уна онна ахан булган аскын экономия деген. Кыра ас. Аннок итеже. Ага, чат бири битте мүктен эречүгө хата, хайдар бүгүнгү бири жепчиги байты каста. Ага, ондон ялжыттарым дагынын хачу эдерги, бен бага ханагын токтен тердиң эдей. Ага, онун мен көрөчүлөргө, истечилерге тиемете, ага, жага халлан олурман, камын бихека кыттыгын, бихека келлиги таана олох. Тох бар дүт санагат, дуугат барда ырахыран айгалын ситимнен олох, олагатын кие болокт. Итибар же. Ача күндүз тәчербит иттигит. Ол курдук этем скандинавская хамынан жарыктаның, бу чептигирдер хамынан жарыктаның, эгит курдук оттон хам тақатна, сим тақатна элбек доордан окутти. Бастатан туран онуттан билерин курдук, эпитер курдук, дробияга темие көнүяган. Күндүз тәчербит, күндү көрөчүлөрбит эхека сырдык расананы багарыбыт, биге толгумутун гытта бирге болуң, өрүдүн үйөрө көтөлжүң. Аныскы бириге кырсак кадири. Thank you.